Ua faitau aso ai nei i le palota tele a le atunuu i le taimi lenei o le vaiaso fou. Ae na matauina le ave o le faataua a le afioaga o Magiagi o le itumalo Vaimauga i le latou faafeagaiga le EFKS po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Magiagi i le faaiuga o le vaiaso, ina ua latou faatino ai se ifoga i le faaiuga o le vaiaso talu ai le uma ane o le faalauiloa a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le FAST i le Aso Tofi i le afioaga lea o Magiagi ae Aso Toonai loa tupu le ifoga a le nuu i le latou faafeagaiga. Na molimauina e le tatou paaga o le matai lava o le afioaga ina ua tatou fesiligia i lea laasaga na faatino e le nuu i le faaiuga o le vaiaso. Ma ia tali, sa i ai foi ma ia. Na mafua mai i le taimi o le faalauiloa a le FAST, ae sa molimauina ai e tagata lagolago na faalogologo atu i fafo le tasi o tama fanau lava a le nuu, lona lafo ni upu le manuia i le faafeagaiga. Ua faamauina foi o matai o lo o tauva mai i Magiagi e i ai sootaga faaleaiga. O le isi o lo o tauva mai le FAST, ae o le isi o lo o tauva mai le Vaega Faaupufai a le SAP. O le ifoga na faatino i le faafeagaiga EFKS, o se mataupu na lote i totonu o le fono a le afioaga o Magiagi ina ua logo tala i ai taitai o le nuu. O le sui tauva o le FAST i Magiagi le Afioga a Nonu, lea na pulou i le ie toga ma sa molimauina faatasi atu foi i ai i lea taeao o le tamaitai na ia lafo upu le manuia i le faafeagaiga.